Namisatapang a milayap kona falohay a sifo, ira to kona patirengan nara tona 原转会. Anini itini tona kasaniyaro' tona kasafinacadan, ira to kona pisafaloco' no salikaka itini, cimaani kona raritosen, cimaani kona ocoren. Mo^tep a foladan 17 a romi'ad itini tona Posko, ira ko no mita masapangcahay a salikaka itini a masa'opo a malisawot. Ira to ikor kona lahecian nangra a mitoro' a miritos ona matatodongay a salikaka. Nika o licay no itiniay a salikaka. Watay ka'aloman ko mita masapangcahay, ano cecay ca kona patodongan kitanan saan itini a milicay tora 主委 no mita ci Icang Paloan. O paca'of nira caay kona pina a tamdawan kona nengnengan, cimaani kona mafana'ay a patalahekal to demak no mita masapangcahay, cecay a ngowis no mita Pangcah, cingra kona matatodongay a ocoren ona raritosen no mita a salikaka. O piritos tona matatodongay a tamdaw, pakayni itini tona 原住民族历史正义与转型正义委员会, o tayra no niyaro' ko niyanini. Itini sa tona Pokpok mo^tep a foladan 17 a romi'ad ira kona ra piritos. Ora 主委 no mita ci Icang Palo, pareteng a minokay a mikapot tona kalisawot, nika ira kona pilicay no salikaka cingraanan. Watay ka'aloman ko Pangcah ano cecay a tamdaw kona patodongan. 我们阿美族比任何族群的人口数还多，那为什么我们阿美族只有一个代表？能不能多个席次？这是我的质疑。 O paca'of nona 原民会 主委 ci Icang Palo tona demak, caay ka itini tona ka'aloman nona kasafinacadan a tamdaw kona nengnengan. O kahacecayan no mita masapangcahay a ngoyos, o patalahekalay to demak no mita i tayni itini tona 原转会 ko samatatodongay a tamdaw. 所谓民主代表，主要是用一个民主的这个代表来做，比如说像联合国，联合国呢，美国跟中国也是很大的国家啊，但是它在联合国的这个席次里面也是只有一席， 所以人数不是最重要的，应该是说怎么样推出一个真正代表阿美族的民主代表，在总统主持这个会议里面呢，把阿美族的声音传达出去是最重要的。 63 kona matahidangay a salikaka a mikapot tona kalisawot. 39 ca ko tayniay a salikaka. Tatolo kona ritosan nara a tamdaw itini tona tatolo, ira ho kona pipili' nara tona cecay. Ikor to na itiniay tona Pokpok, ona Camin Tayhiw, ona ci Siw ci Safolo kona maritosay a salikaka. O tatodong nona itiniay Pokpok a kasatal cingra. 责任已经指派到我这个身上来，但是呢，我也希望啊，站在我们玉里镇的以及我们阿美族的权益，来共同能够为我们族人发声，尤其在土地的，还我还我土地，还有然后说很多我们原住民的，他们的一些传统礼仪，还有他们应该有所想要所受到的权益，能够为他们发声。 Itini tona pala, mala kona 200, mo^tep kona kasaniyaro' no mita masapangcahay. Itini tona 30 a kasatal i, ira ko no mita a pipili' tona tatodong no mita masapangcahay tona 转型正义委员会, 31 a tamdawan. Ikor i tona polong a tamdaw a mahacecay tona 原民会, ira i ho kona raritosen a miocor tona cecay a matatodongay no mita a Pangcah a tamdaw. Ikor ira i ho kona kalakilac tona tayal, pakayni itini to Sera, Serangawan, o sowal ato sawayang, ato mafana'ay itini masaso'ini'ini tona roma a kasafinacadan. O patosokan tona demak i, nanay ira kona cecay a salikaka, o namafana'ay itini patalahekal to demak no mita, a misadak to no kasaniyaro' ato no polong a salikaka a ngiha'. Ciwhay ko mikawicay to sowal.